Totoig niverenn 52. Brav eo ar maez. Sell 'ta. Sellit, ur vuoc'h gant he buoc'hig vihan. He leue, ranker lâret. Sellit, ur marc'h gant e leue. E ebeul ranker lâret ha n'eo ket ur marc'h, met ur gazeg. Sellit, un dañvad gant he zañvad bihan. E oan, ranker lâret, ha n'eo ket un dañvad, met un dañvadez. Hag homañ? Ur yar eo? Mat, toutouig. Hag hemañ neuze? Ul labous bihan eo. Morse ne zeuin a-benn. Gerioù ar mare. Ur gazeg. Ur vuoc'h. Un dañvadez. Ur wiz. Ur gazhez. Un ebeul. Ul leue. Un oan. Ur pemoc'h bihan. Ur c'hazh bihan. Livañ. Tresañ. C'hoari. Klask. Pelec'h emañ al labous? Al lapin. Ar c'hi. An houad. Ar c'hilhog. Hag avalafen? Na diaes! Lâret e vez un den ha tud pa vez kalz. Heñvel evit al loened. Ur vuoc'h ha saout. Ur marc'h ha kezeg. Ur pemoc'h ha moc'h. En arvar emañ ar gazetenn Toutouig. Ma ne vez ket graet netra a ranko paouez e fin 2023. Lakit ho mignonezed hag ho mignoned da gomandantiñ. Kenavo !